Шановне господарство, дзень добрый, я попрошу вашей уваги. Сегодня нас собрала дуже пригожая імпреза. Презентация книжки славутого румынского поэта Михая Эминеску. Это не просто книжка. Этой книжкою амбассада Румынии отзначая 25-е угодки усталявання дыпламатычных адносінаў паміж нашай Украінаю і зусім недалёкай нам Румыніяй. І недалёкай не толькі тэрытарыяльна, але і духоўна, і культурна, бо калі пазнаёміцца з гісторыяй гэтай краіны, то шмат у чым мы прачытваем аналогію з гісторыяй Беларусі. Это таксама захопы, панаванне чужынцаў, змаганне за тэрытарыяльную і нацыянальную самастойнасць. Это таксама нацыянальныя героі, якія падобныя да нашага Кастуся Каліноўскага. Михай Эминеску – гэта вялікі класік румынскай культуры. Гэта фактычна адзін з асноўных стаўпоў нацыі. На такіх людзях і трымаецца нацыя. Калі параўноўваць яго з сусветнымі класікамі, безумоўна, поруч можна паставіць яго з Адамам Міцкевічам, з лордам Байронам, урэшце з Лермонтовым. Гэта тыя велічыні романтызму, якія узбагацілі сусветную культуру менавіта романтычным поглядам і на сваю гісторыю, і на гісторыю свету, і на жыццё простага люду. У вершах Эминеску, безумоўна, гэта прачытваецца. Трэба адзначыць, што гэта нездарма румынская дзяржава прызначыла дзень нацыянальнай культуры, это дзяржаўнае свята, на дзень народзінаў свайго вялікага паэта. Хацелася б, каб мы таксама урэшце займелі такое свята, бо ёсць вялікія постаці і ёсць, праўда, той прыклад, які мы можам браць з нашых сяброў румынаў. Творы Эминеску перакладзеныя больш чым на 90 моваў свету. Гэта таксама сведчанне, бо мала каго з сусветных паэтаў на столькі моваў пераклалі. Ён стаў заснавальнікам практычна сучаснай, тагачаснай, але і сучаснай літаратуры Румыніі. Без ягонай постаці сённяшняя літаратура румынская была б, напэўна, зусім іншай. Гэта як у нас Багушевіч, Купала, Колас, Богданович стваралі не толькі літаратурную мову, не толькі нацыянальную паэзію, але калі яны пісалі свае творы, яны пісалі нацыю. Яны стваралі нацыю. Гэтак сама Эминеску сваімі творамі выкшталцоўваў румынскую нацыю. Для мяне это сёння асабістае свята. Давайма святкаваць гэта разам. Да гонару маіх землякоў, а я чалавек гомельскі, гэтая кніжка была аздобленая вельмі прыгожымі гравюрамі, якія выканалі навучэнцы Гомельскага каледжа мастацтваў. Я адразу убачыў той высокі мастацкі кшталт, калі мне толькі паказалі гэтыя творы і макет кніжкі. Ён мусіў мець яшчэ удасканалення, але адразу была бачная адпаведнасць гэтых твораў высокай паэзіі Михая Эминеску. Зараз я хочу запросіць да мікрафона найперш кіраўніка гэтай установы Алену Талимоновну Зайбек. Калі ласка. Здравствуйте, дорогие друзья! За последние годы этот проект стал самым красивым, самым интересным, который был реализован учащимися и преподавателями нашего колледжа при поддержке посольства Румынии в Республике Беларусь. Этот проект
проект объединил вокруг себя дизайнеров и живописцев, преподавателей и учащихся, что еще больше тем самым сплотил наш дружный коллектив. Кроме этого, этот проект положил начало международного сотрудничества между лицеем изящных искусств имени Ханса Матиса Тойча в городе Брашов, Румынии, и учреждением образования Гомельский государственный художественный колледж в сфере образования и культуры. Мне хочется выразить слова благодарности посольству Румынии и лично Наде Машану за содействие и помощь в реализации этого проекта, за помощь в издании книги, презентации этой книги в Румынии и в Белоруссии. Спасибо вам огромное за то, что вы умеете помогать и радоваться успехам других людей. Спасибо. Юля Валерьевна, я ведаеце, просто як Юлія Зубрицкая, кіраўніца гэтага праекта, выкладчык Гомельскага колледжа мастацтва. Кай ласка. Всем добрый день. Передо мной стояла задача, она стояла конкретная, преподавательская, в связи с тем, что иллюстраторы, которые работали над книгой, это еще не готовые художники, а люди, которые еще ищут себя, это наши учащиеся. Как сказала Елена Талимоновна, это и наши дизайнеры, и наши живописцы. Они все были очень разные, они из разных курсов, разный уровень подготовки именно образовательный, так и, скажем так, технологичный. И я думала, как же их объединить? Они такие разные, но они все такие творческие. И моя графика, она нашла выход. Графика подсказала, это должна быть линогравюра. Линогравюра нас всех объединила. На мои плечи возложили такую честь. И я надеюсь, что мы достойно с ребятами эту честь несли и готовы представить вам эту книгу сегодня. И рады вместе с вами. Был подготовлен маленький фильм, маленькое кино, как мы назвали. И благодаря тому, что мы готовили это кино, наша команда пополнилась еще режиссером, звукорежиссером, еще музыкантом. И я рада представить вам маленький фильм о книге, которую вы сейчас увидите. Как это было? Кино у нас не документальное, оно немножко творческое. Как и любое творчество, поначалу начинается с эскизов. И все наши ребята работали над эскизной частью. Наверное, это самый трудный и долгий процесс. Конечно, линогравюра очень выразительная техника, и не полюбить ее невозможно. Дзякуй. Это коллективный твор, але хотя б одного выканаўцу мы убачыць павінныя. Сядзіць прыгожая вельмі. Завуць яе Настя Комарова, калі ласка, бачите, які яны. Абняцца трэба, фотографуйте нас. Калі ласка. Добрый день всем. Я сегодня прочту стихотворение Михаила Минеску, но прежде чем я это сделаю, хочу поблагодарить здесь всех присутствующих. Это тоже был очень интересный проект в моей жизни, который очень ее сильно поменял в другую сторону. Вот. И благодаря этому проекту я понимаю, что можно развиваться и дальше, нужно участвовать в таких интересных проектах, нужно открывать в себе какие-то новые границы, новые горизонты и никогда ничего не бояться. Спасибо всем большое. Михай Емінеску. Не веру я у Яхве. Не веру я ні в Яхве, а ні у всіх яма не буду. Не даю я віри смерті, ні життя такого цуду. Все одно моєму уявленню
Як не глянь, з якого боку буду вічно жити на світі, чи то зникну в вічному змроку. Гэта все святыя тайны, гэта все языкаломкі, бо сабе маніць не варта. Вадаспад жыццёвы, стромкі. І таму мне дайце міру, я таго прашу без злобы, і рабіць дазвольце тое, што хачу, што даспадобы. Класікаў не стаўце ў прыклад, даантычную аблуду. Гэта ўсё мне без патрэбы. Я романтик, ёсць і буду. А зараз слово перакладчику Левону Барашевскому. Калі ласкаємо. Міха Емінеску вірш «Мортуа ест» з латини в перекладі «Яна мертвая» з клічником. Фекліє де веге, еуміц мормінте, ун сунете клопоти, нореле сфінте, ун вісче іш муає, аріпа намар, астфела й трикут, де аллумій готар. Переклад читаю. Над мокрой могилой зничи вартовые, гучанне звонов годины святые, ты змроями крылами ужаль, як была, за межи сусвету и часу сышла. Сышла, коли небо и поле яснело, был берег молочный, природа квітнела, а у хмары был черные тыя палацы, раз по раз заходила повня витаться. Мне бачится тень твою сребраным зянне, з узнятыми крылами у небо загляне, и буде караскаться просто в облоки, где промни зихтять, небосхил где высокий. Тебе узносят промни, беспевные гуки, нібы молитовно стискаешь ты руки, нібито чарує чаунок, як гуде, як сребра, як золото, спрес по воде. Душу твою бачу, лунає в простори, гляджу ти вже в белым покладе на убори, труну, і застила давно нерухома, де усмешка яще здесь живе покрийома. Лунаєш там ти, королева святая, і косу світло, і в очей позирк зяє, з убору ліється блакиту світло, і бледная лаур отеняє чоло. Дякую. Шановне господарство, я працягнуў гэтую насалоду слухаць геніяльныя творы Міхая Емінеску па-беларуску. Святлу ад зоркі трэба час, тых шмат тысячагоддзяў, каб водбліск хоць яго да нас з тых далячынь даходзіў. Быць можа, згасла ўжо яно ў бясконцай той прасторы, але дайшло цяпер адно, і нам заўзята зорыць. Вось так дзівоснае святло для нас загадкай стала, не бачылі, калі жыло, а бачым, як не стала. І шчасце нашае даўно прыдзьмела недзе ў ночы, ды па-ранейшаму яно мілосцю зяе ў вочы. Ежегодно в Беларуси проходит национальный конкурс искусства книги, на котором профессионалы в области создания книги, ее художественного оформления и дизайна определяют лучшие из лучших книги прошедшего года. Организатором конкурса выступает Министерство информации Республики Беларусь. Дорогие номинанты и амаль что пераможцы, призеры конкурса «Мастацтва книги». Вельмі приємно вітати усіх.
не толькі тых, хто выйдзе на гэтую сцэну, прабачце, але і выдавецтвы, якія выпусцілі ў свет гэтыя прыгожыя, па-мастацкаму вывераныя, поліграфічна дасканалыя кнігі ластаўкі. Хацелася, каб конкурс жыў надалей, каб павялічвалася колькасць узнагарод, а самае галоўнае, каб меркаванне экспертнага складу, каб меркаванне журы і праца самих выдаўцоў, дызайнераў, мастакоў, кніжных графікаў высока ацэньвалася чытачамі. Со святом, с конкурсом мастацтва книги. Дякую. Спасибо, Александр Николаевич, за такие теплые, искренние слова. Я предлагаю начать, собственно, церемонию награждения. Наша номинация звучит так. «Содружество». На сцену приглашается также директор издательства «Белорусская энциклопедия» имени Петруся Бровки, Ольга Ванина, представитель издательства «Белова Групп», Аверсеф Дмитрий Дембовский, издатель «Змитер Колос». Ваши аплодисменты. Памятный знак символ золотых фолиантов, диплом победителя в этой номинации, присужденный издателю Змитеру Колосу за книгу «Выбранная поэзия» Михай Иминеску. Иллюстрацию книги подготовили учащиеся Гомельского государственного художественного колледжа. В последнее время этот проект стал самым ярким и самым интересным событием в жизни нашего колледжа. Над этим проектом трудились и учащиеся, и преподаватели, дизайнеры и живописцы. Работать было очень интересно, и вот в результате получилась такая замечательная книга. Что это черно-белая графика, я думаю, что она очень подходит для этой книги. Техника линогравюра. Я думаю, что работы очень передают настроение стихов Эминеску. Хочу выразить слова искренней благодарности всем тем, кто помогал нам в издании этой книги. И особые слова благодарности посольству Румынии в Республике Беларусь, лично Наде Машану за содействие и помощь, оказанную в процессе работы, за то, что свет увидел эту книгу, за то, что она помогала нам презентовать книгу в Румынии и в Белоруссии. Хочу выразить огромную благодарность всему коллективу Гомельского художественного колледжа, преподавателям и учащимся. Они очень талантливые, замечательные. И я думаю, что еще все услышат их имена в будущем.